New Jamaican. And I know there's sharks Hunting for better. Yeah, man, whole heap a shark out. Yeah, so I would like to see if, can you guys get me a shark so I can get the teeth, yeah, and make a necklace? A simple, hold on. Hey, hey. Hold on, man. Yeah? A simple thing that. Hey, so one, you know. Catch him. So you see? Okay, I mean, yeah, what kind of shark is that? Hold on. See him right there? It's kinda small one way. Nothing bout it. Hey, yeah. Mi girl a give mi bun and di government know and I don't nothing bout it. Him waan come, a go run. Mi know seh. Okay, okay. Dem afraid a obeah boy, you know. Really? This guy over here is coming. Yeah. He looks a bit scary. Yeah. No, him nuh scare, a bad man, a Jamaican bad, but dem afraid a obeah. Oh, all right. Hold mi guitar. Yeah, okay, okay. Just look what go on. All right. Let me be careful with this guy here. What just happened? Look there, look there. Oh my God. Now work pon dem a yah, man. But hear mi a seh now. Yeah. It go be like yuh last day today. You see, to be a Jamaican bad boy, you got to walk. You got to walk like a bad boy, right? Okay. You got to do something like this, you know what I mean? Mm-hmm. And do your head like this. Yeah. Like this? Yeah. Di government know and I don't nothing bout it. Him waan come, a go run. Mi know seh. Okay, okay. Dem afraid a obeah boy, you know. Really? This guy over here is coming. Yeah. He looks a bit scary. Yeah. No, him nuh scare, a bad man, a Jamaican bad, but dem afraid a obeah. Oh, all right. Hold mi guitar. Yeah, okay, okay. Just look what go on. All right. Let me be careful with this guy here. What just happened? Look there, look there. Oh my God. Now work pon dem a yah, man. But hear mi a seh now. Yeah. It go be like yuh last day today. You see, to be a Jamaican bad boy, you got to walk. You got to walk like a bad boy, right? Okay. You got to do something like this, you know what I mean?